ayaman adi Kristian na giyanan nasiyanan kinwa aking aran sa kinit kanasira. Giyan kaya ibn Nasira nasa tumangkwa sa Surya. Na ad na inid at butuan sa Nasira. Na sumangatan ang Nasira na aya itutulong kumawon na Nasrani. Na aya itutulong na Nasrani. Lagi ng mga tao sa Pilipinas. Sekitar na pala tanong ng Pilipinas. Uwid na ad na tag-a Pilipinas so tag-a Pilipinas na itutulong kumawon na Pilipino. Diba? Suruh mayroon na Pilipina, na ad na Pilipino ang Muslim, na ad na Pilipino ang kafir, ad na Pilipina ang Muslim, ad na Pilipina ang kafir. Ginani masusoy. Na sumangatag anasira, na sumuslimun na Christian ang Muslim. Na so ayaman na suyo pa kung kuisa, asuminin ba sa ayamati na suisa na wata Allah, uli na sa kanya din sa Allah, nagiging betuan sa Christian ang kafir. Uwi na kagi iman to nakapakayaran bulit tanu din abu minat na palayan di na Kristen na palayan kafir ay buwan na Kristen iman to ayaman na Muslim inu tapos sa bago Islam balik Islam matitan giti ayaman na aya sebut nun na uman ipitenggi saan ko ayaman na mga pagtaw na anak ako parikyan na inu kailangan amatuntul tanuan tunay titwa agama o anto na titwa kaya pagagama ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ginan akyat pagagamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na marayag ko ayam ana nakatro Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran agin ko to pia karayagyan anto na agi pagunutan ko di ka pagagama. Kana ba umani sa ginawa? Ami kay ako man Kristen na tinagi agama di. Kailangan na may talupia. Anto na ipintur Allah subhanahu wa ta'ala ailat sa agin ko to pagunutan ko di ka pagagama. Nasukat teruk Allah sa surat At-Taubah sa bilangan ika-magatus. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Pada makna kita kata Allah Subhanahu wa taala. Sumanga pagayat Allah am yang una. Kumanga muhajirin na sumanga ansar. Buso sirat am ya katundug kiran ko kapia na miya suat kiran sallallahu na miya suat siran mabusi Allah. Na piti garan sirat Allah sama nga surga apo pamangundes ko mga kabubaan yan aging ko mga lawasing matatap sila nundan sa dayon sa pakataman kagyutuman so ayam na daog amyak kalala oy so mga pang-Islam aya ilat sa naging kanan ami alisan ami aswatun swallah naging sa mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kailangan na ginan mabuhi ayam anana makadagtang mga pagaliang Islam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naliw pa na ko kinyo kita niyan kaya ano ya sipo ayam anana tumadang ko agama huwag ka ayak bituan mga pagaliang sa agama nagyong kuntuan 5 rukun ay Islam na 6 rukun ay iman labu so mga sulat ng Nabi na ginan ito mading ko agama audisyon ko agama aginan ipupananggilaan aba mabinasa oy kaginan iputuan sa ayam ala pagpakasunod sa giyong putwa hadith akullu bid'atin dalalah langwan umiyang buuna kadidugan amay ka ayam buwan na tumadung ko agama amay ko ayam buwan na tumadung ko agama ano giyong kanan ato madang naginan idigapakay kaumanan na dikapakay akalbatan. Oy, kaginan ayam anana mapapasad as-sugun unabi sallallahu alaihi wasallam adikapakay ang pamamagalina. Dikapakay ayam ana pangalina. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyo sa tanong si kumiyo na ayaman aping gumaan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyang kaya 2 timan. O giyang kaya 2 timan. Anto na giyang kaya 2 timan na ping gumaan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Napaganeron nagyang kutwa al-akhlaq. Kapia apa parangayan. Kapi apa parangayan. So kailangan nas manusia apa ngedeg sa agama, udi na mag-agama, nasartaan yanun aging kutwa kapia kapi apa parangayan. Agiginan ida lagi diyan. Ama pi apa manis o ayam mana tahu ama paparatya ama ulut ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging kutwa mapi apa parangayan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nada lagi diyan alabi mapi apa parangayan. Oy, gitu pa ayam mana na kia bumayron adaklan kung mga tao. Akini dulu niyan ko agama. Isasarigun ko Allah subhanahu wa ta'ala na ayam api akyat tarima. Umadakla tao ko agama ini taling maniyan kiran na kagi marats paparane. Gitu ping bumayron. Kenapa puwersa? Akini panulong niyan ko agama. Kami yukit sa ayam na paparane na bundi debiatan. Tama sa Allah subhanahu wa ta'ala na ayat nakabayan mambu. Akib penulunan si ipulalan rakanian agama niyan nagyong kutap pabukit sa ayam na hikmah. Pabukit sa ungangan. Oy, uqadr Allah sa Quran. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Panulong ka ti Allah. Sulalan ukadnan ka sanggulalan sa ungangan nabu ndakwan ampia. Oy, aya kipun doon si iku agama, kipagukit ng si iku agama nan dakwan ampia. Na kailangan na yung papaparangayan na mapapadalmon. Kadi kesampurna su Islam udaun su iman paratya. Di man kekumplito su paratya udaun su paparangayan ampia. Kailangan naman nakialay ko ayaman na tumadu agama. Arkanul Islam, arkanul iman, nabu ihsan kapya-pya. Na malagi so ayam ana lagi kaya lay da kapagama apya sakay maawid ko di ka ayam ana nakipunulong ko agama na kailangan nasu paparangan ka na mapiya. Tama sa sigo mga padama hadith na may ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayakun akasampurna uparatiyat si wallah na beli tanong mga tao ayam ana na abubayan yan sumpagalan yan Muslim. Nabu pagdating yan susering na yan. Anto na ipintar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi aw qala li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Di Madinah masampurna tigil. So para tiyaw isar kanu taman sa dinyan kabubayaan. So pagarinian udi na dinyan kabubayaan susiringan yan. Salang ilipag kabubayaan sa ginawa yan. Basta Muslim ka, mu'min ka, kenalan ka, apa perhatian ka sa Allah, na pagdating ka susiringan ka, salakaw di salakaw, tumanay ka sa dingkat, tumanay. Hoy, na ayam ana na, so ipagkabubaya ka sa ginawa ka, na ipagkabubaya ko, nasuling ka ikabubaya sa ginawa ka, iban ka manggulo na kung kalida. So, tigo mga nung aswaki, so masakit ka na masakit sa ginawa ka, na masakit ko sa lakaw. Hoy. Api apan hingga mipsurut sa kapit. Api apan bidakan ka agama, bidakan sa agama na kailangan na pagdating ka ng upiya-piya niya. Oh. Nah. Tama sa ayamana na bidro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam api kay baratan si mga Muslim. Naging kutwa sa timan alawas. Anto na bidro iyan. Al-muslimuna karajulin wahid. In istaka ainuhu istaka kullu wa in istaka ra'su istaka kullu. So at tingin sa mga Muslim na lagi danan umaka-ibarat sa sakataw alawas. Sakataw ka manusia. Andun nigin ko to sakataw at tingin ang manusia na maka-preklamu amatan yan kasumakit amatan yan kunganin amakagandam kumaka agdaman. Istaka kullu na di makakinu. So mga anggota suliman na pumulungan yan sumata so kinasusap parmasi kapto masa sa bulong kaan ayaman na may bulong kumata nasuwari na palamad niya sa bulong kaan ka bulong sumata lawan na yung bulong sa gilko tamata pumagugupas ang anggota kabulungan yan so sumasakitong asati man ang anggota na ginan at tingulabi ikat sa ibaratan agiyo ko to sa kataw mga Muslim wa inistaka ra'su istaka kullu. Lagi membuat tingin igina miyaka ayam ana miyaka pag-ataat miyaka priklamus ulu na awid akan mulang wala anggon
Na lagi dan so ayam anak mga muslim. Bingga din pemagi tuma. Ayam anak itulah kau to kagi ada dari suruti. Itulah kau to kagi ayam anak bidak kalau sakapin. Itulah la ilaha illallah. At yung pagdati susah ayam anak sawang. Ama tatang kadap simbo sa baragalan ay kapit di pagdati lagi kamu sa. Oy. Na amay ko din ka nan gulolaan ka kurang ka sa ayam anak. Dingka ayam anak nang gulolaan lagi nakapia ulaula. Na apia din kabumbangan solo. Si ko paratiyak wallah na da masampurna so paratiyak ka. Oy, da masampurna. Tama sa ini si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gina pagalingan o kagi so mga gumaan. Api gumaan Rasulullah sa ay malakya pang apas ko agama. Na basta makapas so kapo pagagamang ka biya buntu ka. Oy, kami ako ang kaso ayam anana singanin at dito gitu so kapakaso. Oy. Saka tahu amama biya kaum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natingin ayul mu'minin afdal. Antu natingin imiya maratiya amak al-lebih. Qala pitriyan ahsanuhum khuluqa. Sumapya kiran ipaparangayan. So mga muslim na aya makalalbirun na so mga mu'min. Ay kanabalanguan ang mu'min, kanabalanguan ang muslim na mu'min. Uwi na languan ang mu'min na muslim. Oy. Kanabalanguan ang muslim na pagkaumas sa masjid. Uwi na languan ang mu'min na idinali ang dalabakan agi o taparatya ko. Pira-pira yung magingaran sa muslim. Ayaw mo kapsun yan sa masjid, tabi ako na usalik ko pito gawin na usalik ko sarabu. Uwi na dito na muslim ito. Oy. Kanaba ayaw man na pananggilin niyo. Ayam ana nasiku Islam na asar kasutaw na muslim paparatian yang sung ini paturay wallah na ada abanyan ungkir na sa kaniyang na muslim daw putay sa kaniyang na muslim muslim ayam ana na wajib aprikun wajib kepanan wajib ayam ana na ikubur sembayangan na wajib pan ay kubur mga muslim ka muslim pananggilin yung ito ayam ana pelengkap mga usayan asakon sa tao adip sembayang sa 5 waktu na uko namatay na kafir na wajib adip pregun di kepanan di penayam anana sembayangan na ayatin amala na ipetak sa basura kaan makan asuh na gina na pananggilin nyo kakanabanan usayang kuwaga makasarado alam kaman so nabi na ay kada kalabak pa nabi ada mo yan Islam. Uwi na suki apa matera na antay sa kataw bumiyak minipatak yan sa basura kapyakitan sa aso. Oy, nauginan ipanulun na mata na kami sa mukha so pagaling ka na makapsupa ka ano. Kabay nila mo na sa kawal, kabay nila sa kawal na pala di managwi. Dahil kadang lang magpakipat ko sa basura. Di. So Islam na timiyali tayo sa pagani abil hikmah. Ungan nabunduan ang mga pipiakat ko. Ayaman nakapangangapin. Pagalian mo so ayaman na Islam kadikalo-kalo na turuong buo Allah. Oy, kenapa kapuit sa? Kaso agama na dua kapakatan agin kay ayaman na kakipupugit ng sikod dawan. Anda pagukit so ayaman na panulong ka. Naman benar na aya kapakatan na yan na duty. Na benar kegun so madaklan. Ada pa na so panulong ka aya kapakatan na yan na bulong ko madaklan tao. Na kebubayan ko madaklan. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabiya kay sakman na sakataw amama anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini susakataw amama ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atina ayyul muslimina khair antulak manatingin mga muslim si ko mga muslim na anto na imiya kapiapyo mga pipyo qal gis mga muslim kada pa din pitero i ayyul mu'minina khair kaya pitero yan na ayyul muslimina khair. Ayaman na naman lagi disimu yang sabu yang akili camon to na basta muslim pala ya saya ayaman na maafan apiyo sali ko pitaw ino sali ko sabu basta muslim percaya anto natingin si ko mga muslim ay mga pipyo ini sumber Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natina man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi sad natingin sa tao ama kalindingon sa mga muslim gulalang ko nila iyan katero iyan nabus suliman yan ayakon ama piyak ko mga muslim
Semua muslimah rak-rak sih susah masjid dari susah masjid asal kamu muslim. Nah ayahku nama pion pirmiun nah gil ko to ayam ana na pupang kalinding kumarian na musliman yan sulagi din ang muslim. Ayam ana muslim ka kapya di gapegaman. Nah ayahku nama pion na gil ko to ayam ana na di kapag kabinasa. Udah lang ko katurukan di kapag kanti na udi ka bermakaperuli. Oh, ayam mana na apa yang kami disebuyang? Oi, kau berapa disebuyang? Berapa kali ditegel? Dia nukai sa kana ada boras. Oi, na ayam mana na? Miha kapia pion lagi kota muslim ka? Asal kakak yang ngaranang asa muslim, na kailangan na saka, na ayam mana na disungari ka, na balong ka aryai di pekabila sa sokat ka, na usulimang ka na di pekatana. Na ginamon imang pipia ko mga muslim. Oy, kenapa gitu tamay itu mun api dunia nama kumpir magi muta tutul na mata na brrrr gibo gadi. Nah, kenapa gitu pun? Bidas sumawarau na bus sumarangi. Ging kanan amarang na ayam anana di tanwas subeng. May itu mun api di patot na brrrr. La ilaha illallah. Ayat itu mawarau na ging kota mawarau siku ayam anana. Oy, udik na titu awarau. Oy, aikid sa ayam anana. Dia khutbah ayam anak itu ya. Oh, kabenar. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi itu yang pusat di mana hadis. Atina la yablughu 'abdun haqiqatal iman hatta yakhzuna min lisanihi. Di kisah payatian so uri pen Allah o kamamata ni kutitu paratea taman sadinya masyap so dilayan. Sama nuto na api ka pangiroto muslimaku mukminaku ugi na may katalian taangka kadep apa kapung pungadi ka na ayaman na media kapan ko ayaman na tangkadang kasalinong ka ayaman na kurang pensuparatian ka Allah igi dading ka kegenggen ayaman na ginaw. Oy nah agigin kaya manusia na upama ko ditano inang ka nakatawan yung aso iblis na kana buman miya tayo iblis si kumasa akiad na ku Adam alaihi salatu wassalam na guni ayaman na urian udun giburabun akiad na si kudunia odi na urian udun giburabun akiad pagin di mga hin na gusto mga jin sa gin kay dunia na gitu pan kaadanan ko Allah su Adam alaihi salatu wassalam. So Adam alaihi salatu wassalam nakinwa sa kanya sa talong kelas ya buto warna abuto pagaleron na marigat na bumaputik na maitam na kanaba pa nakinwa sa kay aliyaw alupa kasi ikinwa sa di dalam alupa inuman bitwi sa Adam kagi adimil ard di dalam alupa siya kinwa sa dalam alupa na talususun abuto minuto do pa ka sa susun na kay an hikmon wallah gitu so kaya pa ka susugin abiari manusia na yuti miya perumpaan tano ada ketulok ka manusia ama putik na ada ketulok ka manusia ama hitam na ada ketulok ka manusia adi manunung busa ka putik na di mandili dengan akay itu oy burang oy aya mana bukan ada hikmon kamampan aya kapi agi kota dudul apian di kelas yo kapi dudul na may kamapin kapipin na dudul na puto luwan na dudul na kagabi na dudul na pakas mo. So kailangan na kusawin sa tiyan na buwan. Oy, kagin kay manusia na da lagi din amal bubas mo. Kagin kay manusia. Oy, ana. Uman ikiya pala din wallan ad hikmon. Ad ay hikmon. Nakatawa ni ay mana na sudah kasujud ati wallahu subhanahu wa ta'ala auriano kapasad pasampurno Adam na sujud kanuron mga malaikat na gusto mga jin. Na ayaw mo doon sujud na su iblis. Ayapak asal o iblis. Na ayang aralian na Su'azazil. Su'azazil minal jin na padanang ko mga jin. Sasakanian idato saging kay adunya. Si kumasanian taman saging kay apaganay apalapag alangit. Ay paglata lagi kaya lupa ay kapito lapis agugin kay apaganay apalapag alangit paganay sa lapis alangit na 500 rabon apaglata na pitong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mga malaikat sa gin kaya paganay langit napalen kandidatuan ku Azazil
aman sabitun sa kanya ng Allah sa hakim mau nga inuman su azazil na madaklap ka kalian kapitan kagi mau nga sa kanya na malay simbag ko Allah inu sa kanya na kaya dito anin sunuya kagi matar sa kanya na malay simbag ko Allah bintu giraran Allah sa hakim kagi malay parat ya ko na ayak kaya binasan yan nasasaktiman agya ay sumpong begitu kupusok o mga agya ay sumpong begitu kupusok mga tao agya kaya saktiman aman kamay ito ang pagilayin na api ay na ipaglako na saktiman a building na dinyan ko nagyan ang sukibar apo begitu ko mga pasutan nagyan ang ikya binasaw azazi sagim ko takap kasujudun wallah si ku Adam sa kasujud akap pangalimbubaan kenapa kasujud asa kalian na Tuhan di karespekto na mupadidan ku Adam alaihi salatu wassalam na sumiyang ka suazazi upamatigin na pagkasujud na ko sa giyang kai inad na po sa buto am ilipaw am yaws biyarbis nasa kanatin na inad na po sa kadug no pa man nasa na ko sujud di mapulo la nasukyasan kaniyang kung kabaya wallah na bituin sa kanyan wallah sa iblis ayaman na iblis mga bangsa ko ayaman na iblis na kiyawis suisan miyadun sumubay wallah kaya lang ito sa kanyan wallah miyadun sukadak kaya dan sakipan tagsukalali para tiyak wallah sabab kumiyak panilang kupus naging kutwak kibar adibak karaw mga limbubaan ko Adam alaihi salatu wassalam nasikudan yang kapakaraw mga limbubaan nabituan wallah sa iblis la ilaha illallah gitu kaya pakalin yang gitu kaya mana kaya pakak kaya mana na kaya binasan yan nasukyaw lugin sa giyong kaya adunya nano kapakas sa gabinto saging ko takyara lang ito Allah napiya kapagin daw Allah subhanahu wa ta'ala su Adam si iko surga dayan yan sudayan ko surga su Adam alaihi salatu wassalam ayah pada ini bagi wallah si iko Adam akapasang kauman imang nabi napiya kapalalabi su ini pikiran wallah akapasang su Adam na pada ini bagi wallah akapasang na lawan uklas ya imran na palian yang dekat palen yang kay kulawon kelas ya protas na palen yang katawan na tigo mga malaikat iman to na kantong tanong so Adam ay inadin wallah subai asakan yang su Hawa na kagimakan su Adam na dinyan ay man ako makan sa tumampar ka ulo Adam ayap na may ano na dinyan di ay man na paninisikan na ulo Adam nasukyan ng mga malaikat nasukya pa kano Adam na tinaiman to na bantalong su Adam kumataan aad nakataw niyan ko mga ngaran sukya pa kano kinaya Adam anto na ngaran naging kanan mukil ka natapantanga niya su Hawa tigin na sa kanya su Hawa sa kanya ni Eman tigin na sa kanya su Hawa inuto Hawa kagi buun sa uyag-uyag kasi ikinwa sa tumampar sa diwan ko gusok ko Adam alaihi salatu wassalam abukog ko gusok yan agi ito ikiyadron o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa isa hadith ayam ana na igil amaki pendulu na kakububay na ubang katagla kakerupa na ubang kapman aryai abu tawani kasog kita na pengulut oy na ayam anak lele so ayakin dulu na mabusi kubay na ugut-ugut akin dulu na si kubay ubang katan torna akerupat keputol uwi na ubang katan tubukay kaayam ana na ubang kabutawani ayam na tanggilang kamakanag na matang kamakayle kaawid akalakak ko koreaniya no di kanya din kaning kilisayo yun na ni ayam nakin dulu na so ayam ana na igina miya so agin ko to at mga bayi igila miya so ako kindulu na naapiyad ni karamit yan na basta masuk akada to so kindulu nama ayaman na malamak pansugat gapas na muna ang malamak kapuso yan amay kamata o kung makindulu na so ayaman na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sa pitri ko sa timana hadith
agim ko to ayam na promise si ko mga tao ang mga pipi ulaw lang. Oy, anto ni Peter yan. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamah. Matanat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kasad ayat tingin am pagkababaya-bayan rakanu sirak. Wa akrabikum minni majlisan yawmal qiyamah nagumaran irkanu rakan idar pasal al qiyamah. Ahasinuhum akhlaqa nasuma yarkanu ipaparangir. Wa inna ab'adakum ilayya wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyamah. Matanat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka aya pagkararang-irangitan rakanu sirak. Nabuo aya pinakamawatan rakanu rakni dar pasal al qiyamah. Al-thartharuna wal mutasaddikuna wal mutafahikun. Naswat tingin so aya mana namada kal rakanu ikambrak mapasang ikap maripis na mapasang ikap bawas naginan itu kerarangan ku Rasul sallallahu na bumawatan ng idang pasal ng qiyamah wal mutasaddikun naguso aya mana na igiram yag istorya gi ko to istorya na sakan yang bu imam na aya bubay kadi kelawanan igiram yag ko to aya na kapasang na aya bu mapasang nama lagi ko talangon taman na aya bubay na aya bumama. Nah gina na tigin ipada ayam na miyak karak maginan gina na mawatan ku Rasulullah nabukra kita nan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal mutafahikun ay bi ma'na al mutakabbirun nagusto mga tao mga takabur mga tao ayam na ibu ay naging kun masalakor na ayam na tetakabur Yesus salakor ambu naginan at teluk impikir langitan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagumiyak kawat-kawatan ng idan pas aluan qiyamah. Sumangat bagay ang Islam. Kaya kita kawan kita ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agim ko to ayamana na tapi ang mga tao ang mga pipi pamparangayan. Di agama ini taling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam api balian ko agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Peter Aisyah radhiyallahu anha apa isi ko mga paparangyan yan. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktubun fil Injil. Mididaftar tigyan mata natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mididaftar si ku kitab Nabi Isa alaihi salatu wassalam abitun sa Injil. La fadhun apdak paparangyan Nabi nakarabasakan yan mardan ain duluna. Kenapa pun mardun ain duluna ini keris Nabi. Wala ghaliyun nabu kenapa pun sumung Rasulullah. Wala sakhabun bil aswaq. Nabu kenapa sekalian pasus sunur. Si ko mga padian. Kenapa pun budak kadin sapanya. Wala yajzi bis sayyi'ati mithlaha. Bal yafu wa yasfah. Di sekalian pemberasa awidakan amarat tak lagi dia kasakalian nak pembegay ama nagu pembegay anugar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilani mana ay mana kapian ini ay mana ulama si musatti mana hadis ki alunyan na kana daimul bashar sahlul khuluq laylul janib laysa bi faddin wala ghalid wala sakhab wala fahash wala ayyab ginan imang sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matan asun nabi na pirmaminti malangas mapi paparangayan mainay maana ayamana kalma ikapakipunta kenapa maradun ain dulu na kenapa sekalian marangit kenapa subang kenapa malayar harngap maana kenapa niyan larali sa susalakoron kenapa marata ikat to sekalian kenapa tamawin sunabi kenapa niyan di ayamana papawi yagin ko ta ayamana na isataw gina ni ayamana mga sifat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ni sifat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagim ko to ayamana na mga padapaparangan sumangarat paparangan na ini saparanan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila liman ini si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilun nasa al-jannah wa antara imadak al-akis sudu mga tao si surga qal na ini sim bagian taqwa Allah su'al Allah wa husnul khuluq
Nabusok ay manakapi apa parangya. Wa su'ila an aktsari ma yudkhilun nas an-nar. Ini sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anturai madak laki suludu mga tao si ko neraka jahannam. Faqala ayat piturian al-famu wal farj ayat ina madak laki suludu tao si ko neraka. Nasumar iyan nagusok piya maluman yan ulinan ungkap pagitata. Naginan imadakal ay pa neraka o ay mga tao. Ini samparapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga pagaling Islam, agil ko to ayam ana na mga rarata ulaula. Ayam na riba ka petiruah si ko pagaring ka akafir uli na rin uwi wallah. Oy, kadiyan ayam mana na, diyan ayam mana kapakai. Salagi daging ayam mana na masatang iman to. Oy, iman to nagi na ayam ana na gumimaw na iyo ayam mana na kadaklan. Oy. Anto na inisampar ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga padapaparangayan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayapit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa al-mu'min bil-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Kenapa titu atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kenapa titu mu'min? Kenapa titu mapaparatia sok tahu? Adi maminasa. Malagi du lima minda sasiko pembinasan yang suisa atau malagi du pangkatan na gusungan insan basta agi ko to atau adi maminasa na kana ba kun tito mapaparatiya ko gusto balisintaan wala laan gusto balisintaan na kana ba nan tito mapaparatiya api abudin ikabum beri kolonian na amay ko ya pakisimbo agi ko to nga ina sinta malagi do salakaw di salakaw api yan na ibsurut sa kapait na amay ko sinta po pagkapunon lahi sabi mu'min na kanabatit ko mu'min ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusto maratay Umar walal fahish gusto maratay Umar na kanabatit ko mu'min mapaparatiya walal bagay na gusto ro pati mo dun na kanabako na ng tito mapaparatiya. Oy, nagi eman ako pananggilan ng mga bangsa. Oy, agin kay ayaman na lagi na yamya pangaloy ay isang para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upama ko sa kana mapaparatiya ko Allah na ilang suparatiyan ka ko Allah. At iba ka na mu'min na takinuba kapiki kay Pedro Nabi. Laisal mu'min. Kanaba ayaman na mu'min. Kanaba mapaparatiya so daw di mamina sa sapangkatan daranat. Busog daw abalasintan. Busog daw maratay Umar. Busog daw ayam arupati mo doon. Maratay katiro. Nakanawalan ayam anak ito makaparati. Oy. Ano? Ilan naman mismo yung kutang kafir. Nam yatru Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala qila ya Rasulullah ulu ala al-musyrikin. Fitru Abu Hurairah radhiyallahu anhu am yatru ay ya Rasulullah sinta na ka manatingin sa mga pananakuto siya busa kato ko mga sahabat so Rasulullah tingin na doon kagin ka na mga tao ang mga muslim mga pananakuto bamamu ininduraw nabi at ito mga pananakuto ha na mga muslim kapsimbo sa balahula simbo sa salakaw ko Allah siya busa ayaman na pituro mapan ko mga sahabat ya Rasulullah sinta na kagin na mga pananakuto antay ni simbo Rasulullah bumuminiswaso قال أي إن سبب ورسول الله صلى الله عليه وسلم إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة مات أن أديه النبي صلى الله عليه وسلم أدرك السبع سقاسي سنتا بو أيا بمناتينا كي السبع أرقن لمو رحمة للعالمين لمو أمم كانوا kali ayam ana napsimbu tu sa barahula apaki pemanintay lang naman ang piyamanintay ilang man ang kape ulo Rasul sallam naging ang mga pangariakan imalaping gumanian sa ayam ana na kaya buwaya yung madakla tawsiku agam aminintali mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatawan yun anto na bas ikiringan sunggiringan narawatan ko kapupagin sa lin kay dunia kapupagin taw Rasulullah kasakanian na ayam ana na sa kanyan iiringan sunggiringan malagi kong kapagagama na gusto ayaw na kapakin dulula ko sa lako di sa lako na ulaw-ulaw nabi
Gila iya man ditaruh di praktisan mga pagare Islam. Ditanong boleh ang mga tao mga talyantaan. Ditanong boleh ang mga tao adu ti sukat yan. Siapa taruh su ayam na mga pagare tara mga Muslim. Oy, api din kami surut. Sa kape napagdating ka. Aswallay lebih matao si kutitu ayam ana pakasun si kusog ayan. Ana. So mga pagare Islam. Ikadua pingguman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging kuto ayam ana nakapakasabar. Hoy, yung kuto ayam ana nakasabar. Naginan ayam ana ikadua. Apingguman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sabru lam yuhaddidul ajr. So kasabar nadaanan limit tadwi sabadas. Hoy, agin kanan akapakasabar. Oy, nah, ino to. So kapakasabar mga pagare ko Islam na ayam ana nagiran na sudah wallahi mitun sa ayam ana na subalas yan na di naman pumagiton. Anto ray kata wallah innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mata nabi wallah itu man din sa tarutok ko mga papantang mga sasabar aging kutabalas kina sa din kito nalirupan na igil akya bubayan tan Allah igil akya bubayan Allah aging kutapagtaw natutunan siran Allah. Oy na umasabariran miyabun yung siran antunay kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha habba Allah qauman ibtalahum igila kaya bubayan wallah supagtaw ibtalahum natutunan yan siran yubaan yan siran paman sabara palahu sabar sadin sa makapantang narkiyan subalas o kaya pakasabar yan waman jazi'a palahu aljaza nasadin sa di makapantang narkiyan so ayam ana nakasundit ko uriyan unan yan kapakasabar gini alut iman amumaan napian din amumaan miyaguto Bululang kaman amya kapya kay katuro si kumadak lataw asal kada mun mali di dalam apiki nagu aya ikadua bebid na kau na masabar ka kapian tulay singanin ka dunia na kapakaya insyaallah na makuha ka. Oy tudman ra kau mga tao so kapian kay katuro usalakaw di salakaw nang kapantang ka manusia na aya mala na miyak apas pagari ko so kapagpagamang ka. Oy so agama na kanaba ka ko apoy sa kumato. Oy, kenapa ayam nak pulsa semua tahu? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pada kasabarian na bunyi sekalian nama mesita saing da Taif. Dia kaya Taif namara di sama Katul Mukarramah. So kaya pa mesita niya nun. May tumalataw na riyaba kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa mipirugu agir ko to ayam anana sabut kulawasiyan. Na ayat na makatigar na sumalaikat saging kota palau atina ya Muhammad bangka kabay agil kay ayam ana duti mana palau sa inda Taif napakal degulu na ko saging kay mga tao ang mga dalwa kan mapulang kapakasabar ana sabab pro nasokya sa manalian ro nanto na miyang gulula iman to nada keton ka sa Taif abadi muslim palian dia muslim sa mga tao sabab ko to ko ayam ana kapakasabar. Nagi na mga pagay Muslim. Ay man pagukitan talagin kay agama. Nakapi akatur apagukitan tanurun amala. Kapia ula-ula, kapia kapakin dulula. Malagi du salakaw ni salakaw. Bidak kanu sa kapet. Panarima si ko di kapangin Tuhan. Ay puntan tina ayam na malen kagin muta ula-ula. Apa dun ko mga ula-ula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabibidang ka kasabar. Kasuturuan na kanabasi ko manusia. Kaesa nga manusia na kirampay si ko benar agama. Nasuturuan na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanong ko anak ko sa mga tao. Hindi tanong ayam mana na pagusan na kaso agama na bidat la ilaha illallah. Kenapa ginan so agama? So agama na kailangan na magukit sa ayam na kabilang na taon na kukapi akan pero mga pagalang Islam. Bisa ba bro? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakanabar kita no sa amin sampai sa Indah Pilipinas. Ayaw mo ini sampai sa Indah Pilipinas na sudawat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na duty ini sampai sa Indah Pilipinas
naso ayam ana gin kaya agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya sampai na sa Pilipinas na initiblig saya. Initiblig si. Na kailangan na ayam ana na malutang sabutan ko anto na ay mga tao amit tiblig ko agama Rasulullah ini sampai niya sa Pilipinas. Gin kaya agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asungulun wallah sa kini sampai niya sa Pilipinas na ayak kaya pakasulyan sa Pilipinas nasi Ikuragun at 1384 kubilangan asarwang na 804 kubilangan Arabic ayak kete tapakimanto akia pakasulid untol aparat niya sa Pilipinas nabiyakan na magatos agu miyakat 30 agu 800 akia timan to akia pakasulid ko agama sa Pilipinas anto na imanga tao amit tiblig siya miyakat taling masih awidan iran su agama untol Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naginan mga pagariakan su mga syarif amit kadagtan ko mga lukstan mga syarif ayam ana nasiran imiya kay umasay da Pilipinas awidan iran su untol aparatia ini dulu iran ko mga lukstan sa Pilipinas. Ini pelumam kailan sa mga lukstan sa Pilipinas. Tama sa sesiran niya mga rumah. Sesiran niya mga mawapat. Dito. Iayam ana. Nakiyasabapan sa kiyapang Muslim tano. Na ini panganduro kita naman mga lukstan. Huwag agim kay agama untol sa Pilipinas. Antas sa mga sarif. Na madakal sa mga sarif. Ugin na ayam ana. Na ayak clear. Si ko mga maranian apagampagan na makasunod si ko 1384 Asharif sa gim kay ayam ana in the Pilipinas si sa Inda Zulu nasa kanya so ayam ana na Ishaq bin Awliya al-Makhzumi ang buwataan Usayda Halima As-Sa'diyah akya susuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko oriano kaya pakasusunya kinayan sa mga kapito gawi na mga katuwalin Usayda Halima As-Sa'diyah o ay na buwataan yan aging kanan amya bumber sa aging kaenda Pilipinas na mimbuwata sa kanyan na susultan baginda na ini pag ini doon yan sa Allah sa Inda Zulu na piyagapon sa kanya na si Muhammad Ali Kabunsuan na ini pamantak yan saranaw so ayaman ang awin agama oy na yuto ini plo makaumamang nukstano na yuto kaya sa papansakya pangamu muslim tan ada makapupuso Ishaq bin Awliya al-Makhzumi abduan ng mga luksa Sharif Makhlum na si isa mialoy as isa Makkatul Mukarramah mialit man si Pusa Hadramaut oy samaran sa Inda Yaman nah gin kan akapit o Ishaq bin Awliya al-Makhzumi na ginan so kapit as-Shafi'i ginan so kapit as-Shafi'i aw pagkatano din niya na pagkadagtano ko mga lukstan kapit as-Shafi'i so kapit as-Shafi'i naso Imam Shafi'i na ayakinin bawat anon ginan so panukupat taymang natano din yung mga bangsa ko kaanta man buwagin kakila anta naging kaya patay mam akya sabapan sa ayam ana biya kabuto naging akya sa ayam kaya sabapan sa kaya pangkalulan ko agama saging kaya ayam ana na pimbulang akinad waya siya mo panon wallah sa ayam ana biya manurat ko mga kitab naging kaya patay mam ang taging kaya patay mam na ayakakaw na sa Imam Abu Hanifa tag-aira kanab Arab ikatlo si Imam Malik tag skalin a Madina ikatlo si Imam Shafi'i taga Makkatul Mukarramah ikapat si Ahmad bin Hanbal tag ayam ana Kufa si isa Inda Iraq naging kaya ikatlo ko patay mam si Imam Shafi'i agina ko ibang saw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inuto bang saw Rasulullah so Imam Shafi'i na ayatid to ngaranin na si Muhammad ama yan na si Idris apo ama yan na dato si Shafi'i na pingaran wata sungaran ko ama yan na dato na so ayaw ana Shafi'i na ama yan ada to so Abdu Yazid da so Abdu Yazid na ama yan so Hashim na ina yan so Al-Shifa da so Al-Shifa na laki na so Abdul Muttalib na so Abdul Muttalib na wat so Abdullah na so Abdullah na wat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
pamilya Quraisy dan pamilya Hashimi. So Imam Syafi'i. Nah, yuti kapit pamilya kataling waseng da Pilipinas. Oy, so tiyan ang abangsa. Oy, so mga pagaliang Islam. Gikan akapit as-Syafi'i. Andun namin italing waseng da Pilipinas na kailangan na mga pagaliang tanong. So pat amadhab, pat imam na palayan pupugunot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palay aya kakapitan nila na hadis ang Quran. Kagil kaya pat imam ikisabapan sa amiyan urat sa mga kitab. Oy, amiyabun bersagin ka Elia lupa. Kasu Rasulullah so katutundugan upat imam ang mga tabi'in naraming sila miyawapat langun na sumirat kailan sa kitab. So mga tabi'in na makatutundog ko mga sahaba naraming miyawapat sa mga sahaba na nila sumirat sa kitab. Ayah bu amiyatim iran na Quran na sa mga kitab na si ayah sumiratun na si Urian Rasulullah mga Rasulullah sahaba tabi'in at ba'ut tabi'in nagi kinisulat mga kitab na saging kay kapat kamasa anta kay katlo lagi na kinisulat ya na ay sama na clear tanong na antunay agama init talimuma saging kay da Pilipinas ayamana na awidan ko mga syarif. Oy, antunay agama. Ino kailangan na tanong din ng mga bangsa ko. Ayaman na nasanggila sa babon ayaman na maalin. So agama ay italiwas sa ida Pilipinas. Auntol aparat ya. Ana. Si ko ayaman na nasaya tanong ayaman na pasi giling nga saging kay ayaman na sambuyang. So mga pag-Islam, di ka sambuyang. Di kay sambuyang. Kokin yukit nun ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyuti ayamanan ini kuat. Oy sipo kapiton ko Imam Syafi'i. Oy na. Isama bro nagyun ka sambuyan na pala at rumah tao. Aginan ipagampaganay apo magitungan sa alungan ang qiyamah na susambuyan. Oy. Awalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Pagampaganay apo magitungan ko uripan sa alungan ang qiyamah as-salah. Na susambuyan. Pa in saluhat na utagumpi susambuyan na bitagumpi ang palaya. Bitagumpi susambuyan. Ay mana lambo. Wa in fasadat sairu amali. Na umabi sa susambuyan na miyabi sa ay mana lambo ka mga amal. Ino to. As-salatu umudud din. Susambuyan na pulaus agama. Miftahul jannah as-salah. Ayabusi o ayamana na sambuyang ayabusi o ayamana surga na susambuyang. As-salatu miftahul jannah. So sambuyang na gunsi o surga. Nagyunan ipamundiwan o mga amal ko oryan o iman na susambuyang. Na kailangan na maswatan o piya-piya mga pagaling Islam. Udi, nagyubo kapagaling at anuron ka antano magkinig. So dito ayam na initaling wasay da Pilipinas agama. Oy, kenapa gini pemagus itu no? Kay sa mga sarik na so kaya pa ka man sa da Pilipinas na miya kaya sabapan sa kaya parang ayam na kapit mga sarwang. Lagi do kapit sige bantugan mga kapit kapan ako to na kaya sabapan sa miya parang ayam mo doon mga parang ko kapan ako to na sa busa tao ada niyang pangiparangan. Oy, so ayam mana mapasang supugugup, mapasang supugugupan. Oy, api abun antone mi agama mi kataling masinamay kasukupit kada da kung pagali natin kakapuran niya. Oy, nasuk man sumiya natin ko mga sarip, alhamdulillah. Giti ay man nasumiyabot ko agama. Na. Antone kipantagin ko mga sambuya, kamadak la ini taling sa mga sarip katamas sa mga hukuman. Nasi ko mga pandag ko mga amal si ko sambuyang. Si ibu ko sulo sambuyang. Pagi na kailangan na may ito ayaw na kapusyo kaya nakabatal siya pagusya lang na malo ka gawi nasunti umalok sa amarata suki bulog ka kadaran ng taon na di katagos sa pikir na ito mo sumatatang ka kamaran ng punot taon na katagos sa ginawa so ayaw na sa bintas ng tanong makapantag si ko sambuyang o ay alin taling mas mga sarif na paginog ka ang tanong ay piyakata na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at diyan inna din bada'a ghariba matanatina so agama na miya lagi pun sa lagi nurik kalalayaman na so kaya pa lagi pun sa lagi nurik kalalayaman na uriano kaya sabutin ng mga tao
Nasyag mga tao sa agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yarji'u ghariba na pembelingan busu agama sa lagi udik kanalayaman. Ayaman na ureno kaya pangatali mo man adik kanalayaman na pembelingan puno man naling kanalayaman. Ino to. Ini sumpat yan. Fatuba lil ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas min ba'di min sunnati. Ayaman na miyaguntong at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su mga ghuraba. Anto naging kay mga guraba ang yagunto. Nagyutos sa mga ayak beton sa guraba na ayam ana na pigkapitan ayam ini pangaton yan sa agama. Oy, sa ipon sa punan na taman sa kapusan. Na ayam ana na donya din tawarang sa agama. Nagyuto guraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas siran. So inumpi aniran subininas sa mga tao ko uri na kanat tigo nabi apa de kusunat apa. Anbus ang mga sunnat o nabi ang binasaan o mga tao ang mga muslim kung kuriyan o kawapat o nabi. Sitanong mo yung kusambay sama niya. Ano? Ayam ana natama sa pinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atina ya Bilal alam ya Bilal kenalang kahi Bilal tama sa pinto ko Bilal sa miya katlo nasukiyat naman ko Bilal sa miya katlo natingin أنه من أحيا سنة من سنتي قد أميتت من بعدي فإن له من الأجر. Mata natingin kasada sa tawa o yang ganyan. So sunat apa di ko sunatakan. Asa benar apiaran ko urianak. Na mata natingin Nabi adna balas yan so taw amyak ko yabun. Si ko sa timana hadis natin na man ahya sunnati faqad ahabbani. Sa taw o yang ganyan so sunat takan na kayo buenak ko niyan. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sa taw kabubuan ako niyan napadakan si ko surga. Hoy, ana. Antulay mga pada sunat ko Nabi. Apurun na mga pangalang Islam madakan agin kaya mga sunat ko Nabi. Na malitan ron si ko ayam ana na bundingan niya si ko ayam na mga si ko ayam na kipat na ko mga sambayang. Ilan man? Pagdiron nasi ko mga sambayang nagyang kuto ayam ana nakakunot. Akunot waktu subah. Malagi dumama anta akabubay baradia ma anta akataram bisa na ayat na sunnat na makakunot agin ko to giya kakunot ciko subuh ciko ikadua karakata amaka ginaw ka sami Allahu liman hamida na daan kakunot oy bubay anta akamama na upama ko su imam na kudimo iyan oy na pagamin umama na utaram bisa ka na apa kakunot kan askam. Oy, na upama ko so imam na pagkunot, ini kunot, na si imam na pagkunot, sunat ra kapan ama mo, ako munot ka. Diya tunay kapakunot ka, na si imam na sami Allahu liman hamida na Allahu akbar diri. Na adna kunot ama buba, aya kunot ama buba, na igfirli ya ghafur, udi na irhamni ya rahim. Mata tabu saging kaya, kita kung anto na ikunot to sama buba na bumatas. Anna, so kakunot apa dia sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naginan mga bangsa ko. Taga di dia malu mga kamudan. Ako pakai ada di buka tahun ori otis mga imam guni. Wasi ko mga masjid apa kunut sauman subuh. Na sabab ko kapukunutiran na barakah. Na ayak kabu barakan yan. Na apya so ayamana na barakah kesukat salagat. Barakah suk mangtus salupa. Naguda pun bida ayaman na mga widakal. Oy, ito. Sabab ubaraka kagi kapamangni. Kay sukap pamangni na pangaran sa murala ukat tur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atina siddul bala ad-du'a. Arnyo si ko ayam ana na murala murka agi mo to ayam ana na bikan dua. Na suka kunut na ayam ana laginan na anduanan agi kan ayam ana kakunut. Oke alina sa kitab Sunan Ad-Daraqutni adikan dua ayam ana guliw. Kita auto sa kitab na ayat ito kaya paten tapi man to na biya kasam figura agu biya kawalukul agu siyawragun na Pedro Anas radhiyallahu anhu ati amazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqad dunya dida tingin taplakan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam suka bekunut dia sa subuh taman sada mawafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ina naman ang kapito ayaw na mga imam tanong, mga alok sa budi. Amin ni panduk ng mga salib sa agama. Nakandu, lagi na sunat tayong nabi, aperang usabuhin ko mga tao, abot ko dito. Lagi ando ayaw namin kalima si ayaw na agama. So mga pangalan usab. Pwede pa sa ayaw na si Kusam Buyaw, Yesu ayaw na manhag pero Shafi'i amin kalima si Nabilas. Pwede sa ayaw na militan yung masih o mga syarif nagyong ko ta ayaman o pagkatano dito nagyong ko ta kapakatano ba si bismillah si kumatano gusto ayaman na batia oy hindi na matano gusto batia napupakatano lagi ko to ayaman na bismillah iso mga ayaman na mga mama kasi ko mga mubay napalayan ng masulat ng subatia malagi ng masulat ng subatia mapayan ng subatia napalayan ng masulat inong tabo o sumabay napagimamalian sulagi din ang mga bay igira aya imam na sumabay apagimamalian sulagi din ang mga bay na aya sunat na sigit ko din so mga bubay sigit ko din so imamilan sa loob ibarat na sa asap sila nasi kumakanin sa loob ang kanaba mauuna sa imam dito sa mga bubay. So mga mamanaw, so bubay na di, sa loob kumakanin sa mga imamkiran, napagkatalog niyan manok, so banda yan sa diyang kapag ganun o mga maamong yan ang mga bubay, ibita, ada ang makalidan pa, aliw ko mga mahram yan. Amay man kuwan, ay makalidan na mga mahram na sa problema amalon niyang pakatalogan. O asal kasi na po, uwi dawan na makalidan pa, ang panaman yan mahram, kasalakawataw, ayak mutual sa mahram, o ay na ayam ana ayak betul sama haram lagi kutwa haram ibang kamak pangarumah haram ibang kamak pangarumah ubi na sa iyo kutwa sa napagkasod sa mahram so karumah ubi na sa iyo ayam ana kung makabatal ko abdas natamang ko karumah ka na ayam ana nabas amakaskuy ka nabatal so samboy ay mana abdas dan kami na siya tanong gusto makabatal ko abdas napakay malataw ko ayam ana panisan nila may uwan tuloy po makabatal ko abdas sino to ay nga na susampo yung tanong ikinantalo gin kay agama aminitali yung mga syarif akapit asapi sa Indo Pilipinas na gin pinaka-istrikto ko patay mo si kung ayaw na mga sinukwa hoy na ayaw na alintalo na may yung mga makabatal ko abdas at ibo amaya may nalitan sa disubuy na sumasaling sulok sa bakulas sumilyo na taginubang kakanang tagulin ayaw na bulugan-ugon ta mga sumuyang at taginubang ka ayaw na nakipan talagang ka sa buyang ka sabab sa mabubantan so abdas ta na so sa abdas na ginan igun sa buyang pada pa sa ayaw na kailangan ayaw ay natatalo siya kung mga sambayang tayo oy naging po ito ayaw na pagpinagitalo pa siya kung mga syarif mga lukstan mabilipang lugar ng mga syarif ayak multian siya kung ayaw na rukusalab uli na rukusalab pas na subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi makatalo uli na subhana rabbiyal azim sa lab wa bihamdihi makatalo uwi na ka pa kay mabuhat mo tamabuba subhana rabbil azim makatalo subhana rabbil a'la makatalo pala YouTube ka pa kay aya di mapya na ubang ka ayam ana na koneksyon itigagingan na subhana rabbil azim wa bihamdihi kita wa bihamdihi na ginan na bidat oy la ilaha illallah na ayam ang benar oy na ayam ana na subalas na adna mga tawo amabuhay sa balas amalan adna mga tawo kaya kami na balas na may to oy na ino di ba ibalas imatas ay sa ayaman na limo ka miyakang pagkampat oy so ayaman na palat ng pakay uwi na ino talo to pagaluya ay amaya may nag-ayatian na subhana rabbil azim wa bihamdihi na tiga haram kaya na bidata kaya na di na miya gusto pa kami ako kung kaso ayaman na gila ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami alisagi ka ayaman na kitab oy aso Hudhaifa na pitol yan ayaman na mismo anto na pitol sa ayaman na kitab an Hudhaifata yakatitan ko Hudhaifa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amat as-nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi ayakmat yan kuruku yan salam subhana rabbiyal azim wa bihamdihi thalatha maqatlu wa fi sujudihi si ko sujudin salam bas subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalatha maqatlu so ay mga hadis Abdul Bakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Bener-bener sih ayam mana sambuyang, asunat sih sambuyang, oh apa gitu kan kanurun ayam anak, na ayam kiapin kiraw nusabud na bah haram, ay ito kadaraka, oh itu pakai pertama maniw ay sumpar bakkanwai, agi kaya ano, asunat, sukan dua, aki kukurun kumbul alima kukurin sambuyang ama kalugan, oh so sabud, natingin ayam na kadua. Nasi ko mga sunat, nasi ko paliwat na daong kanuan. Oy, dah hadis ala dito. Itigil na siya gusto kanuan sunat na dito pa kayo paliwat. Di, ato na ipin ko mga imam. So imam Abu Ja'far, na ato na ipin ko yan. Tina-ad-du'a ko. بعد المكتوبة أفضل من الدعاء بعد النافلة كفضل المكتوبات على النافلة. Suatu sukan buang, kung uri sambo yang apaliwag, nataralbi. Ali sukan buang, kung uri sambo yang asunat, sa sunat lagi na tino kapakal dia sambo yang apaliwag, sambo yang asunat. Ilan yun? Ano? Anto na yan sa hadith. Natama sa ayahin kaya Syafi'iyah kita Syafi'iyah. Ayam mana sunnah as-sunnah allati ba'da as-salah. Sunnah kuwi sambo yang antara sunnatun yustahabbu dzikru wa du'a ba'da as-salah. Sunnah apura kala buni na sumangalok sa na para kala na matalo di ba kung aya ka para kala lagi mo to anda ni kaya sala lagi mo to imam na pagirawa astagfirullah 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 oy na tama sa ni mo to ako sa ni mo to ayam na ay man nakapura kaya naman matalo naginan na ulaw na ko mga lukstalo adi mo magimam ko mga masjid na matalo ka pura kala kay Yudik Petro sahabi Ibn Abbas at lumisan ko lagi at tigil aginan na ulaw nabi si kumasan yan din amat talusok para kala ulang-ulang, itu tuh, gitu dikit pengendurnya dulu ke mga tao, andin yung kadaanan, nakita ng kukur ya mas ating mga tao, dan saya para kanal kasi mo nandiyan masalah ng tanong sa ginti. Sukam ay mana gitu dikit penendur kalau ko mga wata ka. Nama andin ikaw bata, na sumawat ang yung sibuyang, na makasalan na pilim dele, pero atinidang siya magiti ka sibuyang yan. Kau tuh, na kailangan nakapag-ibat-ibatan tayo sa sibuyang. Hoy, tago na buwag ako na mo yung pakakabelang kong nagbibiya. So, hindi ko mangalok sa ula ko, kanak pangangkas sa manok kang kamatan ko na ko. Tago na buwag ka, ay manapsin mo yung anak. Nagsagad, di ka pipinto ko, kumakabot niya pasad. Na. Sunod na ito, ay manakapura ka na, waddu'a na musukan du'a, ba'da as-salah, kurang sambuyan. Kurang po hadisu Abi Umama radiyallahu anhu, qil ya Rasulullah, lang may pangisulit. Qil ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayyud du'a asma, anto na ay du'a karimaan, anto na ay du'a pumamakin ng Allah. Tigina ad-du'a'u, atina qal, jawfal layl al-akhir. So kan du'a, kot tenat-tenaw ang kagawi. Suldo tenat-tenaw ang kagawi, nagyuto ko ni tatari masukan du'on. Wadubura salawatil maktubat, naguso orian mga sambayang ang mga paliuga at ito sa 5 wakto nasukunsukan doon na tattarimaan. Nasukan doon tattarimaan na aya ada biyan ang bilang nga taurong nakikurungkong bulalima. Bulan ko pa ito Imam Ibnul Jazari si kitab ng Hisnul Hasib ina inna min adabi du'a raf'al yadayn matana tina pensakan bilang nga taw ko kapamangisi wag na nasukikurungkong bulalima. Anto na dalil wa yustahabbu raf'ul yadaini fi du'a sunnah sukipurulkum bulalima si kudikan du'a gudalang ko hadisus Salman Al-Farisi antara itu Salman Al-Farisi sahabi ani Nabi sallallahu alaihi wasallam abu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi du'a inna Allah hayyun karim mata naswallana uyab makalibon yaslah ila rafa'a ar-rajul ilayhi ikyayan so mama ikyayan ila ini puro mama siku sa mana hadis na ikyayan ila ini puro uripan sumbul aliman yang sirkan ila Allah apa bapakan daw Allah sumbul aliman yan abadi untung ya teruk abu masjid aya pasudan lagi aya kitab at ya musa lagi hadis na aya pasudanan na saya saging kaya kitab As-Sunan Ibn Majah giinap ika na maraji si bahasa Arab
pasudan ati ubas amranaw reference ubas asawang. Oway agi kitab asu Imam Ibn Majah agi supira tara rawahu Muslim rawahu Bukhari rawahu Ibn Majah aya kieu teh agi ka imam auto saging ka kitab akeopat yang tak iman tu nami akasam di abu dia kamagatus abu dia ka 60 abu ayam anana siura oway na ilalinya saging ka ayam anana hadis ilalinya agi kana abiyati akan ro ayam anana gitu nasian yang kiupya ini na clear na kanumatan anu matataw saging ka pasudan ayam anana ilalinya kata Ustu ayam mana mata tabun. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam aku Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi turyan inna rabbakum hayyun qareeb yastahi min 'abdihi ay yarfa ilayhi yadayhi fayarudduhuma sifran aw qala khaibatain. Mata nasukan na nila uyab-uyab makalimon itiyan sukurip penian itatap penian sumbel alimanian abar yang pakan duda sumbel alimanian aba masyo yatur abadi untung. Oi, gina ni ayam anak na ini tadi masih alamat. Nah, besok ya pak tunai tanurung kuma kitab. Kenapa semua salib kami yang kau masih ada Pilipinas nak kenapa yang pilan isu agama. Kali itu di agama Rasulullah. Ini itu beli salib kami ada Pilipinas. Nah, ini pihak tunai tanurung semua katur nabi umat semua salib saking tak Pilipinas sampai bubur benar. Oi, benar. Lihat pun. Nasuk kipsebelum kuparas. Asurat pun tu. Agi utama pasalkan dua na isa ko paras dari patang hormat ya. Kata ya. Ulangan tu hadis. O ayat ulangan tu hadis. Abi Ali Umar Amirul Mukminin. Siku kitab Imam Tirmidzi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza madda yadayhi fi du'a ila bitrina liman yaqul yadikan du'a lam yaruddahuma hatta yamsah bihima wajhahu nadinya denepa kasuin sumbul alimanian adinya pasti udinya pasti disapu-sapu kayak para sumbul alimanian. Oi tama sami di suratan mengapagariakan agilan hadis akan mungkin kurung-kurung mana magatus adanya atu masati mana kitab nama magatus adanya lama ayat tulah dari laki kurung-kurung alimanian melagi dunia mah nabusu ayam anak urin sambil alim waktu. Nah kepakai pen dua su imam na aminan ku kadak lang ku mga mamum. Kepakai manataran di sana uman sana aku pemang disarkian ayam anak apasan. Udi pa ulut ku ba dia mah. Oh ay ko tadagi na mga sunat ay tali masih. Oy, minit tali masih agama saging ay udah Pilipinas. Nah. Liuro per mga pagari ang Islam. Nah ayam anak sumunod pa na mga masalah. La ilaha illallah. Majakan upama po ay mabatang ay mana napakati mari. Napakapas ay mana nukami. Ana. Pada ay mana umi na malu tanu para rabaisan. Apa samaraisan ay mana pakakampat na naging ay mana napamalintang. Ana. Pada ay mana na ini tali mana siya untuk aparat dia. Naging kay ayam anak. Na di ka pakakun dunia si kumiopat igil amiopat agil kumiopat. Di pakakun dunia ini. Oi, ayah kapan tagian? Na igila miopat agil ko ta miopat na amay ka ikubur. Agil ko to ayam ana miopat. Na ayah sunat mga bangsa ko na batyaan sa ayam ana na Quran. Batyaan sa Quran. Na gilan akakuit yung sa Quran si ikukubur na subun din ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anto na tikriyan ina idza mata ahadukum fala tahbisuhu igila biya tayo susarkan ng Nabi fala tahbisuhu na niyo pandarayunan wa asri'u bihi ila qabri na juga ninyo sa kanyang kumubur wal yakra inda ra'sihi bi fatihatil kitab bati natin sa tumang parsawlog sa fatiha wa inda rijlaihi na sa tumang parsaski bi khatimatil baqarah na tamat tani suratul baqarah fi qabrihi sidun mismo kuburian wa qala imamuna Syafi'i ayafitu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wal ashab nabusunganin abu tuhuludon natigin awain khatamul Qur'ana kana hasana ubuna tigin ketamat sa Qur'an lamun masrafin oy nah mapasad na ayat sunat pan mga bangsa una ipenduo sa lagi nung nasubuan ko Nabi so ayam malaki penduan si kumiyatay oy na uyan ang induan kumiyofat
Jadi pasimbolin so aya mana sa kataukiran udah sa pikiran na aya sunat mga bangsaku na aya mana na terkinan say gugusan say agi yung kutuang nangarugo agi yung kutuang aya mana na kubur. Oy uli na pilan ng bibus ay kurta na kagugusan say sa aya ni atakaon na di kalo-kalo na sabapan wala sa kapakadunggo agi yung kutuang kubur. Inuginan ba na pasudan yan? Oy meron sa iyang kitab Afatul Wahhab akapit as-Syafi'iyah ay din sulit tayo masya mga sari akapit oy naging kaya imam na ahlus sunnah naging kaya imam atin kasi mampan ahlus sunnah uwi na may kuda ba niya rakan mapakili adali na di mo perhatian apa yang tak imam na may kuda adali ama kayat yan rakan na di mo pangulutan uwi na lang katatan umat kan ada dari yan kawan na dari yan nati ay tanong kasupak sunnah di oy na saging kaya pandangan ikadua ni kabuliong saging kaya pada pandangan yan ikka magatos abu 70 abu 5 wasanna rasyahu ay alma ay alqabr bima'in li'annahu sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalik sunnah katiyin so ay manakabu musirun si kubur saig kagiyaman tanaya as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinggulolan yan si kubur o Sa'ad bin Mu'ad na inisugupan ko Rasulullah sallam aka ay manakatarkin say kaudun say si kukuba o Uthman awata o Mad'un ang pagariw na bisa suswa mismo su Ibrahim awata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tiarkin na niya say ibusan niya say sukubo wata niya ato na hikmaw nakatema apa sahih mo na matatago wal ma'na fihi at-tafa'ul bit-tabrid al-manjid ay kun amana niyan nagiran akyang dilebekaw na ay mana na kasabapan sa ay mana kapakalenggo agin ko kada oy nagiran na ano andray ni kalimasi kailangan na ay mana makadagkan mga bangsa ko ay mana si ko kapuglawan tani kumasa na adna mga tao ayam ana na kurang niran su original agam amin kalimasi na Pilipinas anda pada ni kalimasi mga salif oh ay naliropan na uriyan ko kapakabaling ito na tigtan uman sa natibaw na ayas sunat terunat telog sa baris na sabok sa kiyapang ayam na kaaging kaya umas oy meron siya aging kaya kita muna kita bakyanan nun oy nasa aging kaya nusihatul majalis ako Imam Ash-Shafuri ayat dia kaya imam ako to sa aging kaya kita bakyaw pati ang takiman to na miyak kalimagatos na unang kumiyak kapatok ang bulungagun oy na ayat dito na nisalam asunat siya kailangan na pong bulun ano na tala pangalero nagyong kutaki penduan kumiyatay ikadua nakabot yun po Quran ikatlo nakapakapatundu yun sa Panginoon malagi doon tulugawi ang takapit tugawi wa inuqarat zaman api kakimyan dari problema mayan sa kitab ay kadua asik kitab Imam Suyuti imam ko tafsir imam ko tafsir imam ko aqidah paratiyah imam ko siku hadis mufassir ko Quran artinya so tafsir at-tafsirul jalalain so Imam Suyuti Syafi'i kapitian gili kapit o mga sali ay kita diyo pataging kay imam auto sa kitab tak iman to biya kalimagatus rabun abu biya ka 30 abu duragon ikadun ni kabulyong ay petur sa ay mga kitab yan ay manapat makapantag si ipo ay mana na di ka pamitugawi si ipo ay manamiyatay na ginan na sunnat oh gina sunnat antong petur yan inna sunnat al-it'am 7 ayyamin balagani anha mustamirratun ila al-an bi Makkah wal Madinah فالظاهر أنها لم تترك من أهل الصحابة إلى الآن وأنهم أخذوها خلفا عن السلف إلى الصدر الأول ما ترك إلى السنة سودika pagakan dunia sabang namkan si kumiyatay ko suldupit tugawi ini sampai raknai amat anaya amita tarusan na itapakiman to si sama kabus sa Madinah ayat tingin amarayab namat anaya ada demi taplak ipun kumaso mga sahaba tapakiman to saging ka masakwatiyan nagumata na sila nakinos kan akpit kumya nga kukurya makapupasun kumya nga kukunan naginan nakadalong pitro saging masabala na pitro sahabi Taus apitro Ahmad bin Hanbal kapat ko patay man apitro sahabi Taus niya Rasul Taus na pad ko mga sahaba niya man apad ko mga ala ko mga tabi'in karumiot sa kadak lang ko mga sahaba ay apitro yan tina innal mauta yuftanuna
fi kuburihim sam'an mata natigin asumyatai nasumarian sirang kumanga kuburiran kusul dupik tunggawe fakana yustahabuna ayyut'amu anhu tilkal ayyam yudan tigin ikaburin as-sunnat sunnah dikapakakeun dunia kusul dupik tunggawe oi aya mana lagi tu si mana sabab lagi kok tadi dikapakakeun dunia na mana ku kata nabi inna sadaqata la tutfi'u min harril kubur mata nating nabi aso dikapakakeun duri na ikupangyan sumayaw si kubur oi na dia mga pagalan ay kamana din gulolan na so dia gabalan ay mana karata oi sa ay manam yang gulot mo sa umat mismo pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasiko kaya patayo Khadijah Pitru Aisyah radhiyallahu anha atingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bunda tingin ay nasimak na tingin ay mana nasyum beli anian sumyum beli sa kambing inin bebalug po nabi sa kakunduri anon aparako Khadijah karumanin tapagalan liru penakumian Rasulullah kan semua sahabat sunah apa Islam ginan na ayam ana kay pantalo agin ay lagi dai nas ayam na pagusay na kasi lagi ko to ayam ana na initali siya mga salita untol aparat dia mapapakay mga bangsa mo so ayam ana na dikap maulidun nabi dikap murud dikam bentu-bentu ko nabi ilabi yung maging utak ining buhat taro kada bali ko pangit tap iman to ayam ana putuli sa mga bendingan ko nabi ugin na eka kilot yan na ilabi yung maging utak ayam ana na kining buhat anong kalagin ulan-ulan Ramadan so mga kukuman ko Ramadan bali kapakay man to pamagusayin kapakay ugin na pamakuy man to na mamagusay ako sa Ramadan ay taman ama pumikiriw bunda kalugiraw mataan ka si ustad na pati pun sa Ramadan na ay siya di pamagusay na Ramadan karena di kepakai uwi na umani igilabag na imbut na disipo dapat abot na gano'n dapat nasi makaayon sa siya pamagusay ko Ramadan na rundo ba na ito nabaping bulolo nabi ay mo pamagusay na tinasya di mo di pamagusay sa Ramadan ko Ramadan oy nakagirong dumaday nalay dumuli nung nabi kinimbuwat ang ko nabi kenapa di kepakai tap iman to uwi na mas dumaday ko kinimbuwat ano matal ano ko manalataw ay iman kinimbuwat ang ko nabi ayakak kebidatian akak keharamian na tigagin kanan ayam anak kinibut ang kunabi at yang kedua sambu na ayakak kebidatian na yang kubitanong kunabi tigagin na ulo nabi kati oras kini gawi na pintar buku nabi na may kadinang gilabuk kadang tiang kuman kasunabi bugi na may kaping piyaman itu ko to kaarap-arap kubalas abu wallah da abadian arap-arap so mga bagang Islam sabab sa ayam anak kaya paka manubiya ka sa ginga oras oy na ayam ana na mawatokan ayam ana bilingan namin oy na kapakasan taludiyong ka siya kang pagpusasaging ayam ana na kang bisita ko kubur so di kang bisita ko kubur na malagin ko mabubay na sa mga mga napalya ng kapakay na aban ng karata ko Islam asal kasububay na yung pindiyo daw na usububay na yung kerimpasan ko kapamisita ng kubur ayat na galing na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may bisita sa kanyang kubur sa bakit na ayam ana hindu po Aisyah radhiyallahu anha na pamakuharan na pakabaling su Aisyah na kali kanabaharan na ayam na piyang dugul nabi atin ayat turu angka saging kaya bisita ka saging kaya kubur na so kalilintan na saging kaya mga tao saging kaya kubur na taman sa ini pamangin sa laging ko mga tao saging ko kubur na ginanaan guddanan sa kana ayam na kapakarabi ako sa kauno kadabog na imiya katuan datan oy na ayam ana na niya si makna si ay gira ko na ana mga gawiyak sunan sa kubur na di pala pakan di gayaan na iman to na sabab ko ayam ana na adna di mamagusay oy apod ko kasi na sutit ko usain ko agama na ini sa pala sudikan bisita ko kubur na ko kapalimpyo si ko kubur na ari sa mga kubur mga lustano na minduli amay ko kapalasan adi di sa mga Kristiyan kalimpyo sa mga minteriwiran adi sa mga arbitan abli pinter Allah sa ayam pinter Rasulullah sa hadis an-nadhafatu syatrul iman so para kapalimpyo na bintasan ako para tiyaya si ibu sa katero na si ko laula na limpyo sa mga Kristiyan sa mga Muslim la ilaha illallah nasuka pelilimpyo na general ng adalin kapelilimpyo sa tuwini kapelilimpyo sa lalan kapelilimpyo sa walay kapelilimpyo sa lawas kapelilimpyo sa kubur palit ang bakay kay sa Muslim na kailangan na uluis limpyo kulawan ko bilabok yan nagusto ayam na lawas yan na limpyo oy ay man to na di ay dari sa mga kubur malok sa lugar di tanong kanto na dari man sa kubur sa tinaguli na siya kung tukasoro na ay alam niya kalaro kayo la ilaha illallah so kapunihan terus saging ka din nakapunihan mo sa bangkit sagitan na kubur
Semua bagan Islam kailangan nakalatan ayam mana na inang kanagin ang itatano balasakan Allah sa ayam mana namadak lamapya na ino kalitano di makatutong na si mga padamasa ditano ayam mana pakatasan kami lang na namin sa bumilang bulat di mo kulit pre sa puruan na kailangan na ada maestro oh hindi na matali sapak apya hamiyakan so pulaos mo agama na gusto pulaos na tanong ko naman oh ay sa ayam mana na bada po nakalugi lalo ka insyaallah na ditano pagputay nasi iko pada ayam mana namasa na makatutong ng tarabu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan maaf ka ayam ana na aya usayan sa aya request saya umada to mga pagalitan no dadak udah da upin sana nakabayaran na pala karon makay uwi na kay sabab sa dito request lang na ditalon ayam ana na upinan so ayam na pakay sa o sa ayam na pakadugan so ayam na naging member po sa din kay MC wanto na pamikiran niyan takapan bu antay bawon.